Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who joined with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of With sinners. confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, asin kan sa imong pangataman sa pagtaomo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban.
Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mi na an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha. Pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumoto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasoro kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po kita para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, She conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Be Lord. it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion in cross be brought to the glory of his resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sa ngaran ka nama, asin aki, asin ni Espiritu Santo. Amen. Matukaw po kita. Iayon taman po sa misang ini ang mga minasunod. Pasasalamat, dulot kang Jesmundo family, Mr. and Mrs. Carag, and Rehuso. Special intention for continuous healing of May Joanne Jesmundo by Jesmundo family. Special intention ni Ida Rosero, safe operation and complete healing of Andrew by Camposano family. Special intention for guidance during the civil engineering exam offered by Arnaldo Radi, Bea Andre Christian, Biron Alaisa May, Mendenilla John Paulo, Mortega Simon James. And for passing the nursing board exam offered by Maria Alison Borlasa. For the eternal repose of the following souls, Manuel Maarlo III by Eden Lanusa and children, All Souls by Jesmundo family, Sally by Rhea Balmedina, Mark Philip and Lilia by Mangampo family, Maria by Antonio Alamo, Salve Faustino and Debbie, Don and Elma by May Isabel, Lisandro and Trinidad by Len Parcia and family,
para sa Calagdonato Dolores Alex. Sa liwat, Diyos maray nabanggi po sa indong mga tugang, matindog na po ang gabos para sa pagpuon kan Santa Misa. Kita nagkakatiripon sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang tangani magkanigong magdulot kani banal na atang sa dakulang kapakumbabaan, ako unta na kita mga para kasala. Rumdumon pagsulsulanan sa itong mga kasalan, maghagad kita nin kapatawaran sa mahal na Diyos. Jesus na kagurangnan, binaba gumuan sa mong buhay, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Jesucristo, pinapatawad mo ang sa mong mga kasalan, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Jesus na kagurangnan, danay mo kami sinusurog sa atubang kan sa imong Ama, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak malugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawada kan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran, Amen. mamibi kita. O Diyos, nahuli sa mga palada na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong ngaran. Huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo sa muyang patron, kaugaying warasan ng simbahan danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya na kaiba mo na bubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himatian niya to an enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo kay Filemon. Sa kong ikinakaugma asin ikinakaranga na maisihan ang sa imong pagkamuot, tahuli sa imo, tugang, natawaning kaginhawaan ang puso kan mga banal. Minsan ngani sa ngaran ni Kristo, dahi akong pag-alang-alang sa pagsabi na gibuhon mo ang sa imong katungdan, buot kong makimaherak sa imong pagkamuot. Ako, si Pablo, sugo ni Kristo, asin bilanggo dahil sa iya. Ipinakikimahera ko sa imo ang sakuyang Aki. Ako naging ama niya, mantang dinadara ko ang mga kadenang ini, buot kong sabihon, si Onesimo. Siya daing pakinabang kaidto, alagad mapapakinabangan mo nangon yan. Siring na siya may pakinabang sako. Ipinapadara ko siya sa giraray sa imo, asin kaiba niya, masasabi ko, ankabtang kan sa kuyang puso. Buot ko kuta na nadigdinasa na siya, tanganing bilang kasalihid mo, makapaglingkod siya sa ko, mantang ako nakakadaenahan dahil sa marahay na bareta. Alagad habo kong magibunin anuman na bakong uyon mo, habo ko piriton ang sa imong pagkamarahayon, kundi dapat na maghali sa imong rogaring na buot. Aram ko na nakasuhay sa imo si Onesimo sa halipot na panahon. Alagad iyan nangyari, tanganing ikabalik siya sa imo sagwad paman, bako na bilang uripon, kundi urog kisa uripon, sa rungtugang na namomotan. Mahal ko siya, alagad urog na mahal mo, bako lamang bilang tugang sa dugo,
kundi bilang tugang sa kagurangnan. Kung may kahulugan sa imo an sa tuyang pagkakauyon, ako asya naggaro ako man sana. An inaako mo, alagad kun siya nagkasala sa imo o nagkautang sa imo, ako ang singila. Sa diri kong kamot, ang isinusurat ko kaini, ako, si Pablo, ang mabayad sa imo. Dai ko na sabihon pa ang sa imong utang sako, na iyo, ikaman sana. Kaya, tugang, bilog ang sakong pagsarig sa imo, sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. paladan ang mga tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Paladan ang mga tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Mapalad ang tawo na nakakatabang sa inaapi, asin nagpapakakan kan mga nagugutom, ililigtas ning kagurangnan ang mga bilanggo. Paladan ang mga tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Ang kagurangnan tinataawanin pagkahiling ang mga buta, binabangon ang mga napapadungkal, namumutan ang mga matanos, sinusurog ning kagurangnan ang mga nakikihimanwa. Paladan ang mga tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Inaataman ning kagurangnan ang ilo asin ang balo, alagad dinalaglag niya ang dala nin tampalasan, maghahade sa God paman ang kagurangnan, ang sa imong Diyos o Syon, sa gabos na kapag-arakian. Paladan ang mga tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus kan haputon kan mga Pariseo, kun baga maabot na ang kahadian ni Dios, nagsimbag. Ang pag-abot kan kahadian ni Dios, dai ipinapaisi. Dai nin makakasabi, uya digdi o ituon duman. Huli ta dapat pakatandaan na ang kahadian ni Dios yauna sa indo. Alagad sa mga disipulos nagsabi, maabutan panahon na kamo magmamaot na makailing kan saro kan mga aldaw kan aki nin tawo asin day nindo mahihiling. Sasabihan ko kamo, hil nga uya digdi, itoon duman. Day kamo magduman, day kamo magsunod. Siring sa kikilat na minasilyab sa sarong puro, asin minadalagan sa ibong na puro kan langit. Mangyayari iyan sa aki nin tawo, sa aldaw nin sa iyang pagdatong. Alagad magtitios ko na siya nin makuri, asin isisikwal kan mga tawo ngunyan. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Igwa kitang exam ngunyan, filling the blanks. So day makasimbag, mag-uli na. Joke only. An pangadyo na tinukdo sa to nin kagurangnan, an amanyamo. Sasabitong ko aning duwang linya. Sumasunod na duwang linya, kamo naman magsambit. Ama niyamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Very good. Pasado na kamo sa board exam.
nga tatapigpunan ko an humiliang ngunyan kan pagriparo kan pangadjion na amanyamo. Lalo na itong mga linya. Mapasamuyaan kahadian mo, kuyugon an buot mo. Paano? Sa Ebanghelyo ngunyan, sa mga Pariseyo, naghapot kay Jesus, kagurangnan, no arin maabot an kahadean nin Diyos. No arin maabot ang kahadean nin Diyos. Ang sabi man ni Jesus, ang pag-abot kan kahadean nin Diyos, dahi ipinapaisi. Dahi ki makakasabi, uya na digdi o uya na duman. Kundi, importante ning sinabi niya, pakatandaan na ang kahadean nin Diyos, uya na sa tahaw nindo. Dahil lang midbid kan mga Pariseo, na yao na sa tahaw ninda ang kahadean nin Diyos. Anon po sabihon ka ini? Yao na sa tahaw ninda ang Mesiyas, ang Kristo. Taan pagkahadean nin Diyos ang pagdatong ka ini. Iyo man ang pagdatong kan Kristo, kan Mesiyas. Ta siya ang mainagyurar kan kahadean. Ang buot sabihon mga tugang, kay Kristo, duminatong na ang kahadean nin Diyos. Siguro diit na paliwanag, pwede tang hilingon si Jesus siring sa sarong sales agent na may pigpababakal na special na product. Tawang ko kamong 1 million kung maukod nindo. Ano ang special product na pigpapabakal ni Jesus? Ang pinakatema kan mga sermon niya, mga teachings niya. Ang pinakatema kan mga milagro na ginibo niya. Ang pinakatema kan mga pakipagrelasyon niya sa gabos na tao, lalo na sa mga parakasala, asin mga duka. Ang tema kan gabos na nangyari sa buhay niya, lalo na kan sayang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. In one phrase, the theme of Jesus preaching, miracles, events that happened to His life. Ang special product na pigpapabakal niya, iyon, the kahadean nin Diyos. Inaapod yan gabos na magmiyembro kan kahadean nin Diyos. Inaapod yan gabos na ang mga values kan kahadean nin Diyos, yun na ang isabuhay kan mga tao. Inaapod yan danyaan gabos na sa pag-ako sa iya, sinda nagiging miyembro na kan kahadean nin Diyos. Taduang man sa ng klase kan kahadean, magpili ka mo kun arin. Kahadean nin Diyos, kahadean ni taning. Kahadean nin Diyos o kahadean ni Satanas. Kumbaga sa istorya, gabos na istorya o kadaklan kan istorya, iyo ini ang theme, the struggle or fight between good and evil. Ang kahadean ng Diyos is the kingdom of good. Kahadean ni Satanas, kingdom of evil. Sa in katabi kaapil, sa in kakaiba. Inaapudan ni Jesus ang mga tao, digdi na kamo, tan plano kan Ama, yun namuknaon ang kahadean na ini. Nakitagabos pagkatapos kan buhay ta sa kinaban, makalaog sa kahadean niya. Kahadean nin buhay na daing katapusan sa langit. Iyo yan ang kahadean nin Diyos. Bako kahadean na daing katapusan na padusa, kadikluman, kagadanan sa kahadean kan impyerno.
On the one hand, the kingdom of God is the kingdom of love. The kingdom of Satan is a kingdom of self-centeredness and selfishness. Ang kahadian ng Diyos is kingdom of truth, honesty, sincerity. Kingdom of Satan is kingdom of lies, utik, deception, dishonesty. The kingdom of God is the kingdom of justice as against corruption. The kingdom of God is a kingdom of peace as against violence, wars, oppression. The kingdom of God is a kingdom of brotherhood and unity as against division, indifference, unconcern. All this positive that we appreciate, that we long for to be part of our lives, belong to the kingdom of God. Si Jesus, ang buhay niya, exemplification of love, of truth, of justice, of goodness, of brotherhood, of mercy, of forgiveness. In Jesus, God's kingdom is perfectly, God's will is perfectly followed. Nagahadi ang Diyos. God reigns when His will is fulfilled. Kaya duman sa pangadyon, Thy kingdom come, Thy will be done. Pareho ang meaning kanduang ayan. Magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo. Minadatong nangyayari ang kahadian ng Diyos. Kung ang kabutan niya, iyon sinusunod. Ninhulita kita, nagprofess na, inako ta na si Kristo, Kristiyano kita, kita miyembro na kan kahadian ng Diyos. Naglalakaw na kita digdi sa kinaabahan, pasiring sa kahadian ng langit. Alagad, posibleng sa katapusan, bakuan papadumanan ta sa kahadian ng Diyos. Depende sa ginigibuta arual daw. Kung ngunyan pa sana pigihinguwatan ang mahiling na pigsasaksihan kan buhay tayo ang kahadian ng Diyos, pagpaaram ta sa kinaban, malaog kita sa langit. Pero kung baliktad, bako sa langit. Concrete example. Because the kingdom of God is a kingdom of love. Kumusta tabi ang quality of love sa puso mo? When you love, you give, you share. You don't concentrate on yourselves, but on the good of others. Ano ba masyadong selfish? Sa diri sana pagpaparaisip. Daing pagmakulog, daing pagkamuot sa kapwa. So bako kingdom of God ang nangyaya, nag-uurog sa buhay niya. The kingdom of God is the kingdom of truth. Pero nga kita utikon. Utik digdi, utik duman. May mga sultiro, sabi niya sa pig-ilusyon niya, ikasana namumutan ko. Kada babaeng pig-ilusyonan, iyon ang pigtatarang. Kautikon. Si Mister, pinakasal niya si Mrs., may mga aki na. Pero ikaw pa siyang kabit, siring kirigor. So, pulis baga duman sa ang batang Quiapo. Oh. Kaya, wasak sa pamilya. Hirak man kan mga aki. It's not peace that is promoted. The kingdom of God is the kingdom of justice and honesty, sincerity. Kung kita ibuwelto sa korupsyon sa opisina, hain dyan ang justice. The kingdom of God is the kingdom of peace. Alagad, di kitang pasensya, di sana gusto ta makiiwal. Nag-flare up kita. Ang mga anger issues sa buhay ta, dahil na resolveran. Pirming dagit.
God's kingdom is a kingdom of peace. Kingdom of God is the kingdom of brotherhood, unity. Pero dakulong kitang kaiwan. Daing pakipagkapwa. Kaya magayon mag-isip-isip, ano daw ako, seryoso man, na talagang mapasakop sa kingdom of God na iyo ang pigpapabakal ni Jesus, special offer sa tuya, kabos. Digditabi sa enot na pagbasa, mag-ayuno na mapaghurup-hurup ta ini, because God's kingdom is a kingdom of respect to the dignity of others. The kingdom of God is not imposition, is not oppression, but rather a voluntary submission of one's will to God. Because you cannot force love. Love is freely, gratuitously given and shared. Manungod tabi ini sa surat ni San Pablo kay Pilimon. Si Pilimon medyo mayaman ini. Siguro na-convert ini ni San Pablo. Kaya may utang na buot si Pilimon kay San Pablo. May surugoon ini si Pilimon, ang ngaran Onesimo. Nagdulag si Onesimo kay Pilimon, na siguro may ginibong sala, baka nangabas. Kaya nasupog, nagdulag ang uripon. As sinakwa ini ni Pablo, pig-evangelize ni Pablo. Sagod na uripon, naging Kristiyano. Asin, siguro na mabuot man ang tawong ini, kaya nauyunan ni San Pablo. Anapod niya kay Onesimo, aki ko, mahal na aki ko. Tas siya pa spiritual father. Ang nagpamuklat sa iya, manungod sa pagtubod bilang Kristiyano. Nagsurat si Pablo kay Pilimon, iuuli niya na si Pilimon, si Onesimo, sa iyang amo na si Pilimon. Sabi ni Pablo, pwede ko ta nang pagbuutan ta ka, na dahi ko na ipag-uli sa imo si Pilimon. Alagad, kung abusuhon an sa imong pagkamarahayon, gusto ko buluntad na padara sa kuya kung uyon sa imo, na sa kuya na si Pilimon, ta si Pablo ka ito nakukulong in prison duman sa Rome, nakakadinahan. That time, si Onesimo suuripon na naging Kristiyano, iyo ang nagtatabang, nagsisirbi kay Pablo. Alagad may diretso si Pilimon duman sa surugoon niya. Kaya sabi ni sa Pablo, papaulion ko siya sa imo. Alagad, bako nang uripon, kundi tugang kay Kristo. Take note. Tugang kay Kristo. Bako uripon. Tugang kay Kristo na namumutan ko, asin dapat mo man mamutan. Akoon mo siya, nagaruman sana ako ang inaako mo. Kung may halaga sa tuya, ang magkatuod, akoon mo siya. Kung may utang siya, ako na ang mabayad kaiyan. So grabe ang pagmakulog ni Pablo duman sa uripon na naging Kristiyano. Nanapod niya na tugang kay Kristo. Basic tabi ini sa kahadian ng Diyos. Kita magturugang kay Kristo. Pare-pareho ang sa tuyang dignidad. Daing halangkaw, daing hababa, pantay-pantay kita bilang mga aki ng Diyos diyan kay Kristo. Santo Papa, Obispo, Padi, Laiko, basic an equality ta sa dignidad bilang aki ng Diyos. Kaya daing karapatan, kung halangkaw manan sa imong role o katungdan, daing kang diretso na mata-mataon, hababaan paghiling mo, garo ba kang lulukdoan mo ang dignidad kan sa imong kapwa. Ani ba sa tuya may mga domestic helpers sa harong? Kumusta man tabi ang pagtratar nindo sa surugoon? Ani ba sa indo supervisor, manager, director sa opisina? How do you
relate and treat your subordinates. Bilang Kristiyano, pirmi mo daw pigsa sa isip, totoo, halang kawaan katungdan ko sa iya, pero pareho kami nindignidad. Kaya di akong diritso na basta-basta sana kung anong malalanit na tataramon, nagarubagang iniinsultuan sa iyang pagkatawo. Because when we do that, we do it to the Lord. Because Jesus is in each one of us. Inianbot sa bihon kan, kahadean ng Diyos. Na kita, ang fundasyon, iyo ang pagkamuot, pagkamahirakon, pagpatawad, pagpahalaga sa dignidad niyato bilang tugang, bilang aki ng Diyos dyan kay Kristo. Kaya lugod, ini ang gawi unta arual daw sa maraytang pakipagkapwa, minaabot ang kahadian ng Diyos. Igwa pang sarong hapot digdi sa Ebanghelyo sa mga disipulos, tanagapot man sila, kuno rin ang ikaduwang pagdatong ni Jesus, His second coming. Mahurup-hurup kita sa mga masunod na aldaw na iyan. Tamadali na ang katapusan kan kalendaryo. Ang tema ka iyan, second coming ni Jesus. Dangan adviento, sa iyang pagdatong, first and second coming. Alagad pigsasabi digdi ni Jesus, ang ikaduwa niyang pagdatong, day man kinakakaaram. Ang importante, andam kita pirmi sa pagibo kung ano ang tama, marhay, asin matanos bilang miyembro kan pamilya ng Diyos, kan kahadean ng Diyos. Magpamibi kamo mga tugang tanganian sa kuasinin sa indungatang, magkandigong akoon kan Diyos samang makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming naggagalang sa daing sagkod na kamurawayan, kan banal na apostol na si San Judas Tadeo, namimibi na sa imong akoonan sa mong mga panuga, asin na magkanigong pasunodon kami sa pagsilibrar kan mga banal na misteryo, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos sa tong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Maninigo, dapat matanos, nakakaligtas, danay, minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na ma Diyos na makakaman na sindaing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ta pinatugmad mo sa mga apostoles sa imong simbahan, tangayng ini magindanay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga. Asin magtaunin mga langit noon na katukduan sa gabos na tawo. Kaya ngunyan asin sagud baman, kaibaan bilog ng mga angeles, dusay sa imo an isip, kami nagsasara nung nagkukurahaw asin nagsasabi.
Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuakan tinapay asin pagpasalamat binakini, dangan itinao sa sayang mga disipulos naahan sabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man kan kalis sa singiraray pagpasalamat sa imo. Itinaw sa sayang mga disipulos naahan sabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumduhom sako. Misteryo kan pagtubos, kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mong mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Nganing malubos mo siya sa pagkamot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin gabos na klero. Girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Ako asa liwanag kan sa imong lalawgon sa langit. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo na samuyang patron, asin ang gabos na mga santos, na kaitupa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos samang makakaman, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon.
bilang sarong pamilya nin Dios kaayon kan sa iyang kahadean, kita gabos magturugang sa tuyang pangadyon an pamibi na itinukdo ni Jesus. Amanyamo niyong kasalangit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Ulitas sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesukristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sakong katuninungan winawalat ko sa indo. Hari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin naghade, sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. an katuninungan nin kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bilang magturugang magpatinauhan kita nin katuninungan sa lambansaro. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Uya sa Jesucristo ang tinapay nin buhay na daing kasagkoran. Ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kita na minaako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention a sick person. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Diyos Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, lugod ang sakramento na samuyang inako ngunyan, darahon kami sa imong irokan, kung sainan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, nagmumuraway. Ininahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa magkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa ongoing renovation as in pagmantenir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 26,764 pesos and 50 centavos. Anambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,582 pesos and 30 centavos. Ang second collection, nag-abot po sa 7,663 pesos and 55 centavos. Siring man, ang imahe ni Our Lady of Manawag, maabot po sa Legazpi sa aga, Nobyembre 15, sa oras na alas 5 sa pagkahapon. Yaon po ang imahe sa harong ni Miss Grace de los Santos sa may ampang ng Tanchuling Hospital, Legazpi City. Asin sa Nobyembre 16, magkakaigwa po nin Santa Misa sa oras na sa isa pagkabanggi, alas 6 sa pagkabanggi, na pamamayuhan kan sa tong ginagalangang obispo Joel Z. Bailon, D.D. Iniimbitaran po kamo na magbisita asin mag-atindir nin misa. Magkakaigwa po nin special block screening kan pelikulang Moana 2 sa Nobyembre 30, aldaw nin Sabado, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi sa A. Bichara Silver Screen, Cinema 1. Para sa mga mauwot magbakal ng ticket, available po ang ticket sa opisina. Mauwot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Magkapirang anonymous, 10,000 pesos, 5,000 pesos, 2,000 pesos, duwang 500 pesos, duwang 200 pesos, Artiaga Family, 5,000 pesos. Donation through GCash, 3,600 pesos. Ray Gianan, 2,000 pesos. Loquinario and Alsaga Family, 500 pesos. Jeff Togores, 500 pesos. Diyos mabalus po. Matindog na po kita. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Iduko ang mga payo sa paghagad din bendisyon. Sa intersesyon ni San Judas Tadeo, ilikay kamo kan Dios na makakaman sa gabos na pag-alaman, asin bendisyonan kamo nin gabos na karahayan. Amen. Itanom niya
an sayang tataramon sa indong mga puso, asin panuon niya kamunin kaugmahan, na nagdadanay sa iyang kahadean, Amen. maglakaw kamo sa iyang mga dalan, asin danay na nakakamidbid kan matano sa sinmarhay, sagkod na lumaog kamo sa indong langit no na pamana, Amen. asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo, Amen. tapos na misa mabuhay kita sa pagkamuot sa Diyos, asin Salamat sa sa kapwa. Diyos. Parakpakantan kagurangan.